RCPR or ciyarmen mastor Dil Muhammode basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. Mastor Dil Muhammod Arkan táito Satkinna fara, zar nam mane dóille sini biyaggúne añára. Mastor Dil Muhammod Arkan táito Satkinna fara, zar nam mane dóille sini biyaggúne añára. Beci izzot gorí zade alem ólore, beci izzot gorí zade alem ólore, basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. RCPR or ciyarmen mastor Dil Muhammode basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. Mastor Dil Muhammod Ruáingga zatir fuitta uggúa gulaf ful, zar hóbore biyaggúne gorí loi kobul. Mastor Dil Muhammod Ruáingga zatir fuitta uggúa gulaf ful, zar hóbore biyaggúne gorí loi kobul. E hóbore kobul gorouk Allah pake, e hóbore kobul gorouk Allah pake. Basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire, basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. RCPR or ciyarmen mastor Dil Muhammode basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. Mastor Dil Muhammod ze woktot kemfot mazé no asíl, Ruáingga zati báiye báiye maramari goijjíl. Mastor Dil Muhammod ze woktot kemfot mazé no asíl, Ruáingga zati báiye báiye maramari goijjíl. Ettefakor rosi dórai diyé koumore, ettefakor rosi dórai diyé koumore. Basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire, basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. RCPR or ciyarmen mastor Dil Muhammode basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. Cim mazi, het mazi, sain mazi biyaggún, zoldi ofisot ai zagói zodi goille telifón. Cim mazi, het mazi, sain mazi biyaggún, zoldi ofisot ai zagói zodi goille telifón. Boro báiyor moto mane macáfore, boro báiyor moto mane macáfore. Basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. RCPR or ciyarmen mastor Dil Muhammode basaibólla kucíc goré Ruáingga zatire. Ettefakor rosi dórai diyé añárare. Ruáingga zatir zedún asé gorib guruba manúic, macáfor ador dekí tará ói zagói bihúc. Ruáingga zatir zedún asé gorib guruba manúic, macáfor ador dekí tará ói zagói bihúc. Hañdi hañdi dua gorí Allar dorbare, hañdi hañdi dua gorí Allar dorbare. Basaibólla cesta goré Ruáingga zatire. Ettefakor rosi dórai diyé añárare. Ruáingga zatir zedún asé boro alem ulama, mastor Dil Muhammod hoilé tará ói zagói fana. Ruáingga zatir zedún asé boro alem ulama, mastor Dil Muhammod hoilé tará ói zagói fana. Biyaggúne zaga diyé hoillar bútore, biyaggúne zaga diyé dilor bútore. Ze cánti aní dilo Rohingya zatire, ettefak ói gorí dehár Rohingya zatire. Bangladecór sorkare yó hoto goré somman, Montu didi haz goradde faibolla hoói Arkan. Bangladecór sorkare yó hoto goré somman, Montu didi haz goradde faibolla hoói Arkan. Beci izzot goré añárar mastor sáfore, hoto somman goré añárar mastor sáfore. E decóllai dua gorí Allar dorbare, e decóllai dua gorí Allar dorbare. RCPR or ciyarmen mastor Dil Muhammode ettefak goríbolla sá nizor koume. Allar hañsé dua gorí aró gorók mochúr, koumollai ham gorí zo dilot rakí surur. Allar hañsé dua gorí aró gorók mochúr, koumollai ham gorí zo dilot rakí surur. Allah pake milai douk añárar decóre, ettefaki rasta dorai diye añárare, ettefaki rasta dorai diye añárare. RCPR or ciyarmen mastor Dil Muhammode ettefak goríbolla sá nizor koume, ettefak goríbolla sá nizor koume.